Ҫӗрпӳ районӗнче ҫамрӑк армеецсен Зарница тата Орленок вӑййисен финалӗ иртет. Унта мӗнпур район-хуларан 800 ытла хӗрпе каччӑ хутшӑнать. Патриотсем патӗнче хӑнара паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Кӑҫалхи вӑйӑсем юбилейлӑ. Чӑваш Енре Зарницӑпа Орленок юхӑмӗ 50 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Ҫак тапхӑрта вӑл темиҫе ӑрури яш-кӗрӗме хӑйӗн пуласлӑхне палӑртма пулӑшнӑ. Чи пӗлтерӗшли республикӑна тата ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулма вӗрентнӗ. Салтак пӑттине тутанса пӑхнӑ хӗрсемпе каччӑсенчен чылайӑшӗ йӗрке хуралҫи е ҫар ҫынни пулнӑ. Чӑваш ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑк ҫынсем малашли пурнӑҫӗнче пулаҫҫӗ пысӑк военный ҫар ҫыннисем. Вӗсенчен, может быть, нумай ҫынсем пулаҫҫӗ, аслӑ офицерсем, вот. Может быть, нумайӑшӗ хӑйӗн пурнӑҫӗнче, хӑйӗн ҫар ҫулӗпе утнӑ вӑхӑтра ҫӗнӗрен-ҫӗнӗрен подвигсем тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫамрӑк армеецсен ӑмӑртӑвӗ 4 куна пырать. Финалта 82 ушкӑн тупӑшать. Вӗсем хушшинче ҫарпа патриотика клубӗсем, профессиллӗ вӗренӳ учрежденийӗсемпе вӑтам шкулсен командисем. Пухӑннисене ОМОН отрячӗ хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Кинологсем вара тӑватӑ ураллӑ тусӗсемпе мӗнле ӗҫленипе паллаштарчӗҫ. Эпир хутшӑнатпӑр 50-мӗш вӑйӑсенче. Килнӗ Канаш хулинчен, Канашри педагогика колледжӗ хутшӑнатпӑр иккӗмӗш ҫул. Пӗлтӗр эпир варринче кӑна пулнӑ пулсассӑн, кӑҫал пирӗн мӗнле каламалла-ха ӗнтӗ, маларах тухрӑмӑр темелле. 2 хут тӑваттӑмӗш вырӑнта икӗ мероприятинче. Ӗнер йышӑннӑ пӗрремӗш вырӑн пултарулӑх конкурсӗнче. Эпир пурӑнатпӑр палаткӑсенче. Эпир кунта иккӗмӗш ҫул, ҫавӑнпа та эпир хӑрамастпӑр, ҫумӑрсем пулсассӑн та эпир пӗлетпӗр мӗн тумаллине. Паян пирӗн строевая подготовка, творческий конкурс тата сборка-разборка. Республика Пуҫлӑхӗ хӗрсемпе каччӑсене, вӗсен вӗрентекенӗсене тата ашшӗ-амӑшне тав турӗ. Эсир Тӑван ҫӗршыв мӑнаҫлӑхне ҫирӗплететӗр, ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулатӑр терӗ. Ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисене Хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Вӑйӑсене ҫиччӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Пӗчӗкренпех хутшӑнса курнӑ хӗрача, веҫ пӗлетӗп. Пирӗн команда питӗ туслӑ. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑна тухма май пулчӗ. Кӑҫал та малти вырӑнсене тухма шут тытрӑмӑр. Килне пӗр ку ӑмӑртӑва выляма, ҫӗнтерме, ҫавӑнпа та пӗрремӗш вырӑн йышӑнма тӑрӑшатпӑр. Ушкӑнсем чӑрмавсене парӑнтарассипе, стройпа утассипе, туризм тата ытти енсемпе зачетсем тытаҫҫӗ. Пурӗ 12 хӑнӑхтару пурнӑҫламалла. Чи вӑйлӑ командӑсем ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи тупӑшура хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.